O, da gomañsamant 'oa ez a mat tout an traoù ganto. Ha va dousig, va ael ha tout ar pezh a galoc'h. Er pennadig goude, n'en tra vat ebet ken, tout an traoù a-dreuz. Ba ba gondisionoù mostek, bon, e voilà, deomp divorsiñ ivez quoi hein. Setu bremañ deuet ar poent d'ober ar partaj. Ha da gentañ bon oa kontet al loaioù, ar c'houlteli, ar fourretezoù hag unan dide hag unan dime. Just an traoù. Goude ar plajoù ur c'hastolorennoù, unan dide hag unan dime, just atav. Ya met goude pa deu da poent da bartajiñ ar vugale on nemet tri bugel. Ha kompren a reoc'h partajiñ tri bugel etre daou ben n'eo ket aes da ober hein. Setu bremañ neuze an avokad eo war o zro aze a lavaras a lavaras d'e wreg met perak neuze ne edoc'h ket ar bloavezh da zivorsiñ? Ha lavaret d'ho kwaz ober deoc'h er c'hrouadur all gant ma vije daou bep tu 'vije aesoc'h ober ur partaj kwa hein. Oh la la, a lavaras ar wreg, ma 'mije bet ranket kontañ war va gwaz d'ober da gaout din an tri gentañ, eh ben ne 'mije bet hini ebet james. Alphonse, da dro zo bremañ.